on valet pidi piretse käes. Ei, see on mõlemad pidi ja õige pidi. Seda lehte tulebki valet pidi lõpetselt, et ma tahaksin olema üldse ja miks teil need pihad kaasas on? Sina räägid, et sina oled meie... Meie noogutame kaasa. Meie kandideerime ja noogutame. Nagu me näeme, juures oled pildit on siis täna Mustamäe järjekordne tervisepäev. Ja loomulikult tahtsime ise ka tulla oma tervist kontrollima. Aga kui me praegu sinna sisse vaatame, järjekorrad on pikad, inimesed mustamäelased on haiged, vererõhku mõõta ei saa, ilmselt kõigil on vererõhk nii kõrge sellest linnavalitsemisest. Veresuhkur. Veresuhkur on kõrge. Samuti sellepärast, et... Siin maja ees antakse veel keskerakondana inimestele komm, et veresuhkur veel kõrgemaks läheb. Ja siis polegi muud teha, kui mine ka sisse ja hakka mõõtma ennast. Aga oleme ikkagi eest. Nii et need vabusad lubadused. Ja siis mina lihtsalt propageerin tervislikke eluviise. Et minu üks valimisprogrammi põhiloosongeid on see, et Mustamäele tuleb ehitada siuke korraliku krõbeda liiliga puuküttega saun. Ja mul on ka siin juhised kohe, kuidas täpselt vihelda. Ja, et see, ja see ei nõua üldse mingisuguseid ulmelist raha. Ei. Selle saab lausingu käest kilekotist vabalt ära võtta. Ja, lausingu enam ei ole kilekotti, aga nüüd on teistel meestel kilekotti. Ja see selline must raharinglus, veenid musta raha täis inimestel. See tuleb ka lõpetada. Ja selle eest saab teha palju muudki kui ühe korraliku puuküttega sauna. Palju sauna saab teha. Iga maja alla. Nii et see on nagu see põhiloosung. Ja siin ongi, minul on ka kirjas, et täpselt saunalise meelespea alates sellest, et kuidas sauna siseneda, kuidas enne vihtlemist öelda, tere öelda, siis, et kuidas kui viskad kerisele, ma isegi avastasin, et siis tuleb öelda susi sind söögu. Et nagu näete, meil on ka keelekümblusega tegemist. Nii et see on nagu selline põhiline. Seda ma ei teadnudki, et ma olen ka muidu kõva saunaline, aga seda, et tuleb öelda susi siin söögu kerilisele visates, et see on täiesti uus asi ja aitäh, et sa selle välja teed. Ja vaata ometi, kui tark sa oled, eks ole. Et selles mõttes tulevane Mustamäe saun, mille sina ehitad, see saab olema eriti eesrindiks saun, sest seal öeldakse alati susi siin söögu. Ikkagi vihtlemise ajal, mitte siis, kui sa sisened. Ei, siis ikka tere. See tuleb meelde, et sassile, et mitte, et tuleb saunud, et susi siin söögu. Ja kui me siin enne vestlesime linnaosa vanema Helle Kaldaga, äärmiselt tarmukas daam ja väga tore inimene, siis ma just ütlesin talle, et ma igal juhul paneksin õla alla, kui te oleksite natukene nimekirjas eespool. No, aga Helle Kalda on kahjuks kuues alles. Ja, sest need Savisaare poeg pidi eespool olema. Ja peivutuspartid, ma ütleks isegi. Ja Jüri Ratas, kes siin kunagi ei kavatse. Savisaare poeg on peivutuspart, võibolla tal pole lihtsalt tööd, et tal on vaja leida mingi... Võibolla on vaja tubast tööd. Jah, ja sellepärast on pandud siis kolmandaks. Aga ta võiks ju seal Šveitsi perefondis. Tal võib olla see, et keegi ei võta teda tööle. Šveitsi perefondi ikka saamises. Aga üldiselt oleme me optimistlikud ja kui meil siin see üritus lõpeb, Helle Kalda igatahes palus juba õhtuks endale ühte vihta, saab kõige priskema minu käest. Jüri Ratas käis siin ka, muidu tema võiks ka saada, aga kahjuks ta läks minema. Täidab oma lubadust. Peibutuspartid on väga kiire. Mida siin on kõvasti selles saalis. No muidugi, minul see oma asi, et miks ma nagu olen Soidro poolt ja üldse tema nimekirja poolt, et nemad selgesõnaliselt ei luba ei pesuvette ega joogivette Tõnis Kõivu nimelisi putukaid, mis kahjustavad vee kvaliteeti. Ja see on juba annab tallinlasele kindlust tuleviku suhtes. Puhas vesi on ikka kõva asi, muidu on nagu keskajal peab kogu aeg mingit pagama napsi võtma, et vesi on nagu nii must, et jääd haigeks kui jood. Kõivul see plaan ongi. Ja hind tõuseb sellega. Just. Sellepärast, ja kuna tema erakonna kaaslased ei ole teda hukka mõistnud ja välja visanud, näiteks nagu nad tegid Kristiina Ojulandiga. Kui Silver Meikari. Jah. Et see nii kaua ma arvan, et nad toetavad sellist plaani ja see tõttu nad ei kvalifitseeru üldse Tallinnas ääle saagiks. Ja Keskerakonnast ei ole üldse mõõdet rääkida. Ei no. Need on juba sisemiselt niivõrd mustad inimesed, et kahtlen on, kas isegi Soidro saun siin tulevikus aitab. No vaata või, see lootus sureb viimasena. Kuidas teil täna siin selle kultuurikeskuse esisel platsil on olnud, et kuidas te... selle rohelise telgi ja selle ala siin oma vahel ära olete suutnud jagada. Me ütleme nii, et nii lollid nad ei ole, et nad meil õhupallu läks tõmad pakkuma. Aga komme kõige kohe sakutama. Tarant torkab õhupallid kohe katki. Ei, minul on jõnnegi käär käsi. Ei, selles mõttes saame sõbralikult läbi, et Keskerakonna viisakamad inimestega on ju täitsa tore ju kübeke spordijuttu puhud enne valimisi. Aga nii et... Teiste erakondade toredate inimestega, aga kahjuks nendel toredatel inimestel ei paista, et nende oma erakondades mitte mingit mõjujõudu olema. Need ei ole kohal ka tavaliselt.
ja see teeb väga murelikuks. Et meie oleme põhimõtteliselt seisnud siin, meie nagu ei tikku sinna Keskerakonna telgi poole, aga küll aga nemad nende ärksamad inimesed ikka tunnevad huvi Vaba-Tallinna kodanike vastu. Ja. Et mis on positiivne, sest eks nad ükskord tulevad nagu nii üle meie poole ka. Ja. Pesevad ennast puhtaks ja, enne või noh, noh, kaua sa sinna Keskerakond ikka jääd tilpnema, et sa tahad ikkagi ausat inimeste juurde tulla nagu meie. Igas inimeses peitub pisikene kõdeke ausust ja headust, nii et tegelikult... Seda võib seda võimendada. Eriti Keskerakond on näidanud, et varem või hiljem ikka inimene astub sealt välja ja asub paljastama seda. Nii, et räägib, kus oli must kilekott. Aga kui ta ei ole aus inimene, siis ta astub Reformierakonda. Sealt Keskerakonnast otse reformi. Otse jääb sinna. Liberaalne värk. Kus teil need vihad pärit on? Need on spetsiaalselt, nii nagu mu valimisprogrammiski on, et Mustamäel on vaja siukse käreda leiliga puuküttega sauna, mis oleks konkurentiks Kalma saunal. Ja Kalma sauna sellelt kõige tähtsamalt tegevjuhilt eile ma palusingi, et pane kolm kõige priskemat vihta minu jaoks kõrvale. Mustamäelegi, nii palju kui ma saan, ma ei saa just sauna siia vedada, näidata, milline Kalma saun on, nad ei kujuta ettegi, kui jäge see on. Vähemalt kolm mustamäelast saavad need vihad, need saavad üks küll, on Helle Kaldale. Üks on Helle Kaldale. Ära vaatame, kes siis. No vaatame, kes siis. Kuidas tuleb Ratas või tuleb Olga Sõtnik siia? Ei, no Ratas läks juba minema, tal on nii kiire, aga tal ei ole aega. See on nüüd käib korra, hääletagu poolt ja ruttu minema. Et, no. Just. Ega tal ei ole ka kerge, sest inimesed hakkavad tegest kohe küsima, et miks ta tolereerib musta rahavedu oma erakonnas. Inimesed küsivad tema käest, kes kurat leiutas ratta. Ja neis mind huvitab, et miks nad ära keelasid Soome haridusministri esinemise riigikogus. Ja et igast niisugused küsimusi tekib ja ka neid ei ole lihtne selge silmavaatega isikute küsimustele vastata. Tähendab, minul on tundmatuks heada soovivad keskerakondlased rääkinud, et nad ei saa ka kaua, need esinumbrid ei saa kaua siukestel valimisüritustel olla, et kiputakse peksa andma. Ei või öeldakse, susi siin sööb. Jah, täpselt.